Di beberapa negara, orang pernah melaporkan suara aneh dari langit. Suara ini terdengar seperti trompet raksasa atau logam bergema. Fenomena ini pernah direkam di berbagai tempat di dunia. Beberapa ilmuwan menduga suara tersebut berasal dari pergerakan udara di atmosfer. Ada juga yang mengatakan mungkin dari aktivitas geologi bumi. Namun sampai sekarang, sumber pasti dari suara misterius ini belum benar-benar dipastikan. Fenomena ini sering disebut sebagai Sky Trumpet Anomaly. Follow halaman ini untuk misteri dunia lainnya.